nguZima Samdingi, ndisuka kuWard 20. Kuward 20 uNgqongwezilali, uMthewula Village, kooMakamastoni nezinye izinqubo. Namhlanje ndilapha ndizozinikela kwa-Action SA. Isizathu sobana ndijoyine i-Action SA kukudikwa nokuququka kokuba izinto zingalandeleleki. Phaa kulaa mhlaba wam siphuma kuwo waseMthewula ngumhlaba wabantu abadala, kuhlala abantu abadala phayana. Ngoku abantu abadala ke abawuchani umcimbi, baxhomekeke ukuthi lutsha. Ngoko ke ndithi mandiphakame ndenze utshintsho. Simi apha ke siyi-Action SA, simalunga notshintsho. Amandla, ndiyabulela. Bendilapha namhlanje Enoch Mgijima uqala besinemihlanganiso eSADA phaa bathi kusezinyoka naphaa eBrakkloof. Ziiwodi ezimbini eziya sinabagqatswa kweza wodi, and then apha namhlanje sididibene nabo bonke abagqatswa bethu. Sizimisele uba sizaba nomgqatso kuzo zonke iiwards. Namhlanje bebayi-25 ii-candidates zethu, iiwards ziyi-34. Sisakhangela ezinye ii-candidates kodwa ndiqinisekile ukuba xa sizawuya uvota izawuba khona i-candidate ye-Action SA kuzo zonke iiwodi. Bendifuna ukudibana nabo namhlanje abanye abantu ngoba abanye andibazi. Bendifuna ubabona ndive kubo uba isihlangu sityaphi. And into endikhuthaze kakhulu namhlanje xa ndimamela ezi candidates zethu, abagqatswa bethu, bona baphuma ekuhlaleni. Ngabantu njena, ordinary people. Ndabakhuthaza ndathi nam ngo-1995 bendingumfama njena qha bendinenkathalo yedolophu yam ne-community yam, ndabamela. Ndonyulwa ndanguceba, ndaphinda ndalilungu lendlu yowisemthetho, ndaphinda ndalilungu epalamente, ndangumeya eNelson Mandela Bay. So ndikhuthaza bona ukuthi mabangazijongeli phantsi. Ndasebenzisa umzekelo weNgcongconi. Buke walala ebusuku egumbini elimnyama ungenanto okhanyisa, kanti kukho iNgcongconi ekhala kuwe endlebeni, akulali. Ndifuna nabo umgqatswa nomgqatswa bonke babe yiNgcongconi kule ndawo bahlala kuyo, bababonise abaceba abaphetheyo uba abanelisekanga, sizabakhupha. Sizimisele uba sizaba ngooceba, sizaba nabo ooceba kweli bhunga lalapha Enoch Mgijima. Nomzekelo bendisebenzisa ibhayisikili inamavili amabini amakhulu, kodwa andikwazi uya ndawo ingekho elaa vili elincinci onyathela kuyo, bathi yi-cog nee-pedals. Sifuna sibe lela qela ke elincinci engakwazi uya ndawo ibhayisikili singekho, ngoba alikho iqela elizawufumana isikhulu apha Enoch Mgijima. Bazawufuneka bazawuthetha nathi kuze bakwazi umisa urhulumente. And into esizimisele ngayo thina singumbutho is ethical leadership. Sifuna njena iinkokeli zoqobo. Asifuni urhwaphilizo, asifuna abantu baxokayo, asifuna abantu bathembisa izulu nomhlaba. Sifuna abantu baseMzantsi Afrika babe phambili kwi-queue. Naxa ndithetha ngaloo nto, into ebendiyibethelela namhlanje ukuthi siyabamkela abantu basemzini, kodwa mabe belapha eMzantsi Afrika emthethweni. Asifuni abantu abawela imida wethu phandle komthetho, ngoba xa baluwela imida wethu phandle komthetho asiyazi ngobani, asiyazi uba bayenza ntoni, babashishina phi njani, asinolwazi ngabo. Umzekelo, umntu wasemzini umamkela kumnyango wangaphambili, umbambe ngesandla ukuthi ngena egumbini, lala, umtyise, yonke loo nto. Umntu wasemzini akangeni emva kwii-burglars ebusuku ulele wena erumini azozenza intando yabo phakathi kuwe emzini. Asifuni loo nto. Nomongameli wethu uPresident Mashaba uthi unayo insumbululo yaseMzantsi Afrika, kodwa akanayo insumbululo yabantu yeAfrika yonke jikelele okanye ilizwe lonke jikelele. We must put South Africans first. Uba ulindela indawo yofunda, umntana wakho ngumntu waseMzantsi Afrika mabe phambili equeuini uyofumana idesika. Xa ufuna uye eklinikini ufuna amayeza, umntu waseMzantsi Afrika ozelelwe apha i-citizen yaseMzantsi Afrika makabe phambili equeuini. Nasesibhedlele naphinana xa ufuna inkonzo kurhulumente. Ewe, sinawo umgaqoseko onika wonke umntu amalungelo, i-Bill of Rights, kodwa abantu baseMzantsi Afrika, people of South Africa, mabaxhamle loo malungelo kuqala. Aba basuka kwamanye amazwi nabo banawo amalungelo, isikakhulu abantu balapha emthethweni. Abantu balapha phandle komthetho abanandawo, kuba
baphandle komthetho, anditsho? Uba ulapha ngaphandle komthetho, uphule umthetho ukufika apha, ulapha phandle komthetho. So, ba uphule umthetho, ithetha ukuthi awukhahleli imithetho wethu, kodwa ufuna ukuxhamla kwimithetho wethu. Ayikho loo nto. Thina singu-Action SA ke singumbutho omtsha. Siyaqala ngoku kwi-Eastern Cape uzigqatsa kumasipala wasemakhaya. Sizawuzigqatsa kwi-Nelson Mandela Bay, eBuffalo City, e-Enoch Mgijima nasemakhana. Sizimisele ke koba masipala ba sizaba khona eBhungeni and sizaba liqela elibalulekileyo xa sizovusa urhulumente emitsha phaa komasipala.